Гьуьрметлу районэгьлияр, квез малум тирвал, алай вахтунда районда хуьрер аваданламишунин, санитарный кӀвалахар тухунин месячник малумарнава. И месячникдин къене хуьрера къайда тазва, цӀийи тар-къелем акӀурзава, чиркинвилер авай чкайрай чиркинвилер акъудзава, гзаф рекьер гьяркьуь хъийизвай ихьтин серенжемар тухузва. Исятда чун атанва Агъа СтӀалрин хуьруьн сергьятриз ва чи суьгьбетчиярни язва и хуьруьн кавха Абдурахманов Низами Абдурахманович ва райондин администрациядин архитектурадинни ва ЖКХ-дин отделдин начальник Мустафа Абузарович Мустафаев. Сифте суал заз гуз кӀанзава, Низами Абдурахманович, квез, гьелбетда, куьне и варз алукьнамазди башламишна кӀвалахар, вучиз лагьайтӀа куь вилик амай хуьрериз килигайла везифаяр гзаф ква, къе-пака Сулейманан музей ачухда, рекьер туькӀуьрна кӀанзава, лап пара куь везифаяр. Вуч авуна, вуч планрик кума? Конечно, чна, гьуьрметлу тир жемятар, и са варз туш, уже кӀвалахиз уже кьвед-пуд варзни хьанва. И рекьин къерехар квез аквазва гьихьтин гьалда авай тиртӀа, ибур чна яваш-явашдиз михьиз, фикирни я чи ина атӀуз халкьдиз ял ядай чун патахъ хьурай, со временем яваш-явашдиз аллея ийида лагьана. Гьадай гъейри, и чаз хьайи чӀехи бедбахтвилин дуьшуьш, 21 лагьай мартдин йифиз чаз музей кана. Гьам гьикӀ ятӀани чухсагъул гьа музейдиз, чаз куьмек гайибуруз, райондин чӀехибуруз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз. Исятда вилик чӀехи везифаяр эцигнава чаз гьа музей Сулейманан день рождениядин юкъуз, 18 лагьай майдиз ачух хъийиз кӀанзава. Гьаниз килигна и рехъ хуьруьз, гьана агъуз эвичӀзавай музейдилай агъуз къвезвай рехъ лап чӀуру гьалда ава. Аялри авай школадиз физ тежез, 60 йисар тир чаз арза, ферзе халкьдин патахъай, машинар гвайбурун патахъай. Гьаниз килигна исятда райондин руководстводи, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чаз гьа кӀвалахар куьмекарни гуда, жезвай чкаяр чна ийизва, гьахьтин кӀвалахдал гьа рехъ гьяркьуь хъийиз кӀанзава, амма анал Тагьиран жагъун, Асанбеган жагъун, къениз хтай хъувуна, гьа рехъ халкьдиз гьяркьуь хъийидайвал. ГьакӀни квез и общий инал алай чи хуьруьз яд качатзавай водокачкадин алай чкадин гьални лап чӀуру я, анихъай поворот кваз къачуна хтайла, рехъ, машинриз, са шумуд машин и территорияда аварияр хьанва, гьам чна гьяркьуь хъийизва, ина агъуз алай чи водокачный, водозаборный насосдин станция алай чка, исятда чун акъвазнавай чка. ГьакӀ чна Къазмайрин территориярини, вири рекьин трассадин къерехра авай, рекьин къерехдиз мукьвал тир участокрин есерриз лагьана, гьа чкаяр вири михьи авунва, сад-кьве чка амазма ес авачиз, гьанал чкадал паталаз, гьабурузни чна лагьанва, срокар эциг хъувунва. Гьанал Къазмайрин территорияда бесхозный пуд-кьуд чкадал магазинар ала. Са шумуд сефер чна ксариз лагьанвай тир, гьабуруз и мартдин до 1 марта, апреля срокар ганвайди я, гьабуру гьа рекьин къерехрин вид чӀурзава. АтӀа девирда эцигна авай куьгьне будкаяр я. Гьабур я чпи документарни гвач лазим тир, я гьабуру есиярни са шумуд касди, кьвед-пуд касди есиярни чеб чкадал аламач, регьметдиз фейибурни ава, алама чпин гадайри, абуру есвал ийизвач а чкайри. Чун гьаниз мажбур жеда гьабур, и йикъара 1 апрелдал гьабуру есвал тавуртӀа, чна гьа чкаяр чукӀурун патахъай. ГьакӀни ихьтин пользоваться жез кӀанзавай случайдихъ галаз къе иниз атана чи хуьруьн къене архитектурадин начальник, телевидение райондин, къекъвезва гьахьтин чна амай кемивилер къалур хъийиз, авунвай кӀвалахар къалур хъийиз. Ихьтин ситуацияда чун ина накьни къени гьа и территорияда авай халкьари малар нехирдиз ятиз и рекьера аваз акурди, гьабуру кӀвалериз фена, лагьанва вири ксариз, 1 апрелдилай нехир акъудда хуьруьн къене. Им са къайдани жезвач, 15-20 малар хуьзва, ахъайна и рехъ тирвал халкьариз ганвай арендайриз, гьа чкайриз чӀехи тир зиянар гузва. ГьакӀ хьайила мад сеферда тӀалабда, гьуьрметлу тир жемятар, малар нехирдиз яна, нехирда хуьз чна. Чна 1 апрелдилай кьулухъ ягъ тавур ксар вичин жазадихъ агакьарда. Гьахьтин кӀвалахар я чи исятда гъиле авайди. Чна и кӀвалахар куьтягь хьанвай туш, ибур 18 лагьай май жедалди чун гьа и кӀвалахдин рекьера жеда. Ина и киш юкъуз чна намечать хъувуна мад субботникни, экъечӀна инал алама и территорияр, ибур михъ хъийиз чна и чка сагъламламиш хьанва. ГьакӀни рекьин къерехрай чаз мад чкаяр ама михъ хъийида. Ибурни чна исятда ийизвай кӀвалахар до конца завершать авунач, начало авуна чна. Гьа, абурни до конца и тарарни чна исятда меслят хъувуда Мустафа Абузаровичахъ галаз, гьа сетка гьикӀ гъидатӀа, ини засыпкаяр хъувуна. Гьа кӀвалахарни чна, Аллагьди сагъвал гайитӀа, гьабур 18 лагьай майдал чна вири кӀвалахар ийида. Гьа анал алай исятда чи гъиле авазва вопросни, музейдал алай освещениедин патахъай, анал алай ругуд столб дегишарун патахъай. Гьабурни чна са вад-цӀуд йикъан къене меслятар хьанва чун электроподстанциядин работникрихъ галаз, абуру чаз чпи дегишарда лагьанва, столбаярни къачунва, гьадал эквер гъидай плафонарни чкадал хьанва, гила аламайди и гьавадин условийриз килигна гьабур дегишар хъувун я. Гьа и кӀвалахар чна вири кьилиз акъудда. Чаз и куьчера субботникриз гьар юкъуз чпиз мумкинвилер авайла кӀвалахарзавай агьалияр акунва. Халкьди куьне тухузвай кӀвалахар гьикӀ кьабулзава, гьабурун чпи иштираквал гьикӀ ава? Халкьди лагьайла, ийизвайди вири кӀвалахар ийизвайди халкьдиз ахьтин наразивал авач, ну, са кӀус упущенияр хьана, гьабур гзаф хьанва ихьтин сорнякар, мусорар, гьабур гзаф хьанва, тир гила михьиз четинзава. Ну, лагьай ксари чна ахьтин михь тавуна, дуьз кӀвалах я, михьи кӀвалах я, михьивал я, естественно, конечно, михьивал хьана кӀанда. И алукьнавай йисни чаз, квез виридаз чизвайвал, год экологияни. Ахьтин наразивал халкьдин авай туш, ийизвайди. Ну, са чуть-чуть лагьана авуна кӀан жезва. Ну, хъсан тир гьар са касди вуч алай чка михьивилелди хвена, гьам гьадан къимет я, гьам гьадан кӀвалин къимет я, гьам гьадан вичин къимет я, раз мад цагъамрини, тӀамаларин фермаярни акъудай гьаятрай ихьтин мусорар гьанал гьаятрай кӀвалерик вилик хьайила, значит, гьа йисдизни ахьтин хъсан къимет гудач. ГьакӀ мем, вопрос куьне эцигнавайди дуьз я. А халкьдини вичини гьа кӀвалахриз эхиримжи йисара гзаф фикир гана михьивилерихъ эгечӀнава. Чухсагъул, куьне инал са куь хуьруьз хас месэлаяр туш, заз чиз, им чи вири хуьрериз хас, важиблу месэлаяр я. Куьне инал лагьана, яс-йисуз рекьера авай малар патахъай, куьрай, цурай къузвай фитер, гьабурни бязи вахтара куьчейра жезва. И кӀвалахдин патахъни куьн гьамиша гьар йикъан тӀал тир заз чизва. Мустафа Абузарович, гьихьтин дегишвилер физва? За гьикӀ лугьун квез, гьуьрметлу юлдашар, има исятда Низами Абдурахмановича вичин сергьятра ийизвай кӀвалахар, гьихьтин кӀвалахар гъиле аватӀа, гьихьтин кӀвалахар ийизватӀа квез лугьузва. Ну, гьа икӀ, амма глава сельской администрацияни вичин сергьятра ихьтин кӀвалахар ийиз хьанайтӀа, хъсан жеда. Ну, вири сад хьиз авач, экъечӀнавач гьелелиг территориядиз килигайла. Ну, квез чизва, малум я виридаз, цӀи год экология, михьивал амай йисарла цӀи гзаф артухдиз авун кӀанда. Гьарда вичин сергьятра, рекьин къерехра, кӀвалерин вилерик, вири территория михьивал тухвана кӀанда. Чна начало башламишнава, и февралдин вацра начало башламишнава чна, авуна план мероприятий по благоустройству. Гьинал вуч акӀурда, гьихьтин михьивилер тухуда, гьинал цацар атӀуда, къванерла. Вири главайрал тапшурмишна, вири главайри чпин территория, чпин план авазва. Ну, за квез лугьун, исятда башламишна, Низами Абдурахманович, атана килигна квез акунатӀа, къе даже арбен югъ ятӀани, башламишна, кӀвалахзава, акъудна, рекьин къерехра михьизва, лугьанва халкьди чпин иштираквални артух я. Амма советрин территория артух хьанайтӀа кӀвалах хъсан жеда. Ну, субботадиз экъечӀна, пятница, субботадиз экъечӀна, мад къе чун обходдиз килигиз фейила, артух кас авач. Амай чкайра территория сельской администрацийрин. Вот Касумкентская сельская администрация территория чун атана, ну, гьакӀ лугьунар ийизва, ну, ихьтин артух ихьтин движение авач. Мад амай советрин чун фена къекъведа килигда чна, гьина вуч кӀвалахар ийизватӀани. Зи тӀалабун я виридавай, вири сад хьиз экъечӀна, вирида ихьтин мероприятиедиз гатфарин алукьунин вахтар акуниз килигна, вирида иштирак ая. Гьарда къелем акӀурдай вахт я исятда, михьивалдай вахт я, сезондин вахтар я, ибур гьар са куьниз вичин вахт авайди я. Ахпа жедач, ахпа геж жеда. ГьакӀ ма тӀалабун я виридавай экъечӀна икӀ иштирак авун вири чкайра. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Кьасумхуьруьн центральный больницадин патавай куьчедал. Чаз малум хьайивал, ина куьчеяр, мягьлеяр аваданламишуна, кьилди инсанрини чпи паяр кутазва. Исятда чун акъвазнавай чкадал алазва туьквенрин са шумуд точка, дарамат алазва. И туьквенрин иесиди вичи харжийрихъ и чка аваданламишзава, рекьер туькӀуьрзава, инал тар-къелем акӀурзава. Мустафа Абузарович, ихьтин кӀвалахар са и хуьре туш, масанрани физва, гьа ихьтин ксарикай чаз куьне ихтилат авун кӀанзава. Ну, гьелбетда, алай вахтунда, гьуьрметлу юлдашар, инсанриз аквазва обстановка гьикӀ жезватӀа, дуьньядин гьалар гьикӀ жезватӀа, положение. Вирида стараться жезва красиво тагаз туькӀуьриз гьар вичин магазин вилик квай чкаяр, плитаяр тваз, ихьтин зелёный насажденияр, ёлкаяр акӀуриз. Гьабурукай сад я и кас, и магазинрин иеси. Иди квез аквазва, ина магазинди вичин, иесиди вичин счётдалди, и тротуар ина агъуз хьайи расстояние авай, ибур вичин счётдалди туькӀуьрзава, благоустроиться, аваданламишзава, халкьдиз удобство создавать авун патахъай. Ахпа кьвед лагьайди, ихьтин абур авазва, ихьтин хуьрерани, ихьтин юлдашар авазва, ну, спонсорар авазва. Стараться жезва, сада садик эцигзава, сада тротуар туькӀуьрзава, сада маса кӀвалахар ийизва, ихьтинбур амай хуьрерани ава. Гьукуматдиз исятда квез чизва, возможностар ихьтинбур тежезва, жезвач, четинвилер жезва. Ну, вири кӀвалахар гъиле кьазни жезвач. А чаз халкьдиз рикӀин мурад я, метлеб я, ихьтин хваяр хьун чаз. Ихьтин хвайриз чпи чухсагъул, чан сагърай. Аферин. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин репортаж чна тухванвайди я алай вахтунда районда михьивал хуьнин ва хуьрер, кӀвалер, мягьлеяр аваданламишунин субботник физвай гьалариз талукьарна. И кӀвалах чна къенлай кьулухъ мадни къалурда ва и кӀвалахар амай хуьрерани гьикӀ кьиле физватӀа чна куьн танишарда.